Loron di'ak ba telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, hamutuk fali ho ha'u Alcino Sarmento. I no mós ha'u Carminda Boiada, iha programa Kafé Dadeer ba edisaun ohin. Iya, belun Boiada, di'ak ka lae? Di'ak, i ita hotu di'ak, espera ke ouvintes no telespetadores sira hotu ne'ebé mak oras ne'e akompaña hela kanál Rádiu Televizaun Timor-Leste, mós iha kondisaun di'ak. Mas belun Carla, durante ne'e ba hatene be estadu de emerjénsia ne'e. Deskansa. Tanba ema balu husu hela. Jadi telespetadores sira husu hela. Durante ami kumpre regras iha uma de'it. Maibé nafatin on air hela iha Rádiu Timor-Leste. Oh, ne'e Carminda nia kaduak. Ne'e ka? Di'ak, ouvintes no telespetadores sira hotu, iha edisaun Kafé Dadeer ohin, ita-boot sira hamutuk ho ami iha segmen, hanesan baibain, iha segmentu tolu, ne'ebé mak ami sei partilla ba ita-boot sira ba iha edisaun ohin. I antes tama ba segmentu sira-ne'e, ita sei lee uluk notísia, ya? Jornál. Husi lee jornál. Mas saida mak iha ita-nia meza ohin, ya? No mós iha bebidas, eh? Bebidas fresku. Ne'ebé mak oferese husi Gota, bee minerál, depois bebidas minerál, bee minerál, no Bons Banana, cereal milk drink. Di'ak, ouvintes no telespetadores sira hotu, antes tama ba segmentu rodoviária husi parte tránzitu nian, no mós predisaun ba udan, eh? Ya, tempu. Previzaun tempu ba udan, no mós ne'ebé mak oferese, prepara husi parte meteorolojia, jeofízika. I no mós konversasoens, ita di'ak liu hahú informasaun atuál. Ne'ebé mak ita-nia rua sei foti husi kada jornál, hanesan Daily Post no Diáriu Timor Post. Ya. Iha edisaun Daily Post ba edisaun ohin nia headline hatete dehan, Estadu Emerjénsia dala tolu sei kontrola maka'as iha fronteira. Ya, ne'ebé Daily Post dehan sirkulasaun ba liña fronteira, portu no aeroportu sei hetan kontrola maka'as iha estadu emerjénsia ba dala tolu. Loos, tenke kontrola maka'as iha parte fronteira. Ya, tanba ne'e parte ne'ebé ke risku, eh? Risku, tanba ita haree katak ita akompaña média sosiál, no mós média televizaun husi nasaun viziñu, hanesan Indonézia, iha Kupang, Atambua, agora daudaun nia númeru mós maka'as. Ya. Ne'ebé ita tenke halo prevensaun, kontrola nafatin ita-nia fronteira. Di'ak, ida iha Diáriu Timor Post, ba edisaun ohin, iha sesta, 29 de maio de 2020, hateten kada uma-kain simu 200 dólares amerikanu. Dolar 200, eh, kada uma-kain. Ya, ne'ebé MSSI, ka Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, husu 65 milhões. Boot, eh, 65.347.800. Ne'ebé Ministériu Finansas hetan ona konfirmasaun dadus kompletu uma-kain husi Ministériu Solidariedade Sosiál no mós Inkluzaun, no halo ona kalkulasaun orsamentu ho valór 55 milhões, ka dolar toko 65.347.800. Ya, ne'ebé ita hein de'it, barak, maibé ita hein de'it informasaun husi parte relevante sira, eh. Ya, atu nune'e ita-nia komunidade sira bele hetan lalais. Belun Carla mós be rejistu ona ka seidauk? Ha'u deside lakohi rejistu. Oh, ya. Ya. Oke, tuir fali mai, iha Daily Post nafatin dehan Timor-Leste la rejista kazu konfirmadu foun. Ya, entaun, agradese. Sei nafatin zero, eh? Sei nafatin zero. Agradese ba ita-nia pesoál saúde ne'ebé mak esforsu an maka'as, eh? Ya, maibé, maske la rejistu kazu foun, maibé importante ita tenke nafatin kontrola, hodi nafatin la'o tuir hotu, kumpre regras. Ya. Estadu de emerjénsia, hanesan distánsia sosiál, fase liman no sabaun, no mós tau máskara. Ya. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin ninian. Benvindu membru governu foun. Ne'ebé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha sesta ohin sei fó pose ba membru governu na'in-ualu. Wow. Ya, ne'ebé ita RTTL mós halo transmisaun direta. Transmisaun direta orsida depois de programa Kafé Dadeer, eh? Ne'ebé ba ita-boot sira ami konvida para asiste iha transmisaun direta ne'e. Di'ak, ouvintes no telespetadores sira hotu, belun Al, ita iha ona sinál husi parte PNTL. Ita be sei lee hotu tiha lai. Oke. Ami iha informasaun balu, sin, sei iha. Dekreta estadu de emerjénsia datolu, Lú-Olo louva oitavu governu. Ne'ebé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, kinta horisehik, dekreta estadu emerjénsia ba datoluk no apresia oitavu governu nia esforsu kombate hasoru pandemia COVID-19 iha Timor-Leste, tanba la iha ona kazu pozitivu liu ona fulan ida. Kuaze fulan ida seidauk iha kazu foun. Ya, seidauk. No mós seluk tan, Partidu Demokrátiku no KHUNTO la iha prinsípiu. Hateten husi vise-xefe bankada Partidu CNRT, Patrocínio Fernandes dos Reis, hateten partidu votu ki'ik sira KHUNTO ho PD mak durante ne'e halo konfuzaun no destabiliza partidu boot sira hanesan CNRT no Fretilin. Tanba la iha prinsípiu ne'ebé metin, buka hakarak ukun de'it. No seluk tan, KHUNTO husu ezinora xefes ka membru konselleiru partidu KHUNTO Luis Roberto hateten, bazeia ba reuniaun partidu nian deside no haruka ona karta ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi husu atu ezonera atuál Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Alexandrino de Araújo tanba la obedese desizaun partidu KHUNTO nian. Oke. Ita haree hanesan, ita ida nafatin akompaña de'it, ita akompaña de'it prosesu hirak-ne'e. Importante liu maka atu dezenvolve ita-nia nasaun Timor-Leste. Telespetadores sira hotu no rádiu ouvinte sira, tuirmai ita sei ba hamutuk lai ho parte tránzitu atu bele hatene rodoviária ba edisaun ohin iha kapitál Dili. Carminda no mós belun Alcino iha estúdiu Mini Museum. I dadeer di'ak ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hamutuk fali ho ami Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Baibain ita hotu hatene katak, iha sidade Dili, tempu dadeer-saan dala ruma mosu engarrafamentu no asidente iha kruzamentu no mós iha rotunda, tanba motorista sira kondús la ho kuidadu. Di'ak, tuirmai ha'u sei lori maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste sira hotu ba haree situasaun atuál movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, ne'ebé maka ami identifika nafatin balun liuhusi kámera CCTV Polísia Nasionál Timor-Leste nian, ne'ebé maka koloka ona iha kapitál Dili. Di'ak, tuirmai ita ba haree hamutuk imajen iha área Terminál Tasi Tolu. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi JP atu mai iha Terminál Tasi Tolu, no mós husi Terminál Tasi Tolu atu ba iha JP, movimentasaun rodoviária la'o normál, i ita haree mós diresaun husi Terminál Tasi Tolu atu ba iha Raikotu, no mós husi Raikotu atu mai iha Terminál Tasi Tolu, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. I ami mós hakarak fó hanoin nafatin ba kondutores, liuliu ba kondutores transporte públiku, wainhira atu hatún no hasa'e pasajeirus, tenke iha fatin ne'ebé determina ona. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área rotunda Elemloi. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi rotunda Elemloi atu ba iha Ponte 3, no mós husi Ponte 3 atu mai iha rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál, i ita haree mós diresaun husi rotunda Elemloi atu ba iha Timor Plaza nia oin, no mós husi Timor Plaza nia oin atu mai iha rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi rotunda Elemloi atu ba iha Aimutin, no mós husi Aimutin atu mai iha rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi rotunda Elemloi atu ba iha Canossa, no mós husi Canossa atu mai iha rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Bairru Pité. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi rotunda Bairru Pité atu ba iha Ponte Maloa, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi Ponte Maloa atu mai iha rotunda Bairru Pité, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi Gang 45 atu mai iha rotunda Bairru Pité, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi rotunda Bairru Pité atu ba iha Kakaulidun, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Portu Dili. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Colmera atu mai iha Hotel Timor nia oin, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi Hotel Timor nian atu ba iha Portu Dili, no mós husi Portu Dili atu ba iha Motael, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi Motael atu mai iha Portu Dili, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área kruzamentu Kuluhun. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Audian atu mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi kruzamentu Kuluhun atu ba iha Bidau Toko Baru, no mós husi Bidau Toko Baru atu mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi kruzamentu Kuluhun atu ba iha Becora, no mós husi Becora atu mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. I ita haree mós diresaun husi kruzamentu Kuluhun atu ba iha Bemori, no mós husi Bemori atu mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área terminál Becora. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi terminál Becora atu ba iha prizaun nian, movimentasaun rodoviária la'o normál. I ita haree mós diresaun husi prizaun nia oin atu ba iha terminál Becora, no mós husi terminál Becora atu ba iha Fatuahi, no mós husi Fatuahi atu mai iha terminál Becora, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, ida-ne'e mak movimentasaun ba dadeer ida-ne'e iha kapitál Dili. Di'ak, ikusliu ami mós hakarak informa ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste sira hotu katak durante semana ida akontese asidente iha munisípiu 13, mak hanesan tuirmai ne'e. Vítima ne'ebé hetan kanek-kaman hamutuk 11, vítima ne'ebé hetan kanek-todan hamutuk tolu, la iha vítima ne'ebé lakon vida. I totál asidente ne'ebé mak akontese durante semana ida nia laran hamutuk 14. I kazu ne'ebé mak sei iha prosesu investigasaun nia laran hamutuk sia, no kazu ne'ebé mak rezolvidu tiha ona hamutuk lima. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak informasaun badak hato'o husi ha'u, Sarjentu Xefe Águida Coelho, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Ha'u fila hikas ba belun Carminda no mós belun Alcino. Ba Alcino. Di'ak, obrigadu ba mana Águida Coelho, nu'udar Sarjentu Xefe Unidade Tránzitu nian. Ya, ne'ebé maka ohin informa ona katak buat hotu-hotu la'o normál, só ke iha asidente, maibé ita, ida-ne'e fó atensaun nafatin mai ita, para ita la'o mós tenke kuidadu, eh? Kuidadu, ya, kontrola nafatin ita-nia viajen atu bele la'o di'ak. Oke. Di'ak, ida-ne'e mak segmentu dahuluk ita ultrapasa ona. Ne'ebé tuirmai ita sei dada lia ho bainaka sé, bele bocorkan uitoan. Espesiál ne'e, bainaka ne'ebé ke antes ne'e hala'o vida militár, maibé depois, tempu nia la'o deside atu husik vida militár no hala'o vida negósiu. Oke, mas sé mak ne'e, balu kuriozu loos, eh? Liuliu mós loron di'ak ba, dadeer di'ak mós ba belun sira ne'ebé maka akompaña iha live streaming, liuliu iha Facebook no mós YouTube, ami-nia dadeer di'ak. Espera katak ita-boot sira mós nafatin iha kondisaun di'ak de'it. Di'ak, molok ita konvida ita-nia bainaka, ita di'ak liu pauza tiha minutu balu, depois mak fila fali mai hamutuk iha programa Kafé Dadeer. Ya. Atletas husi federasaun hotu kontinua hamoris naran Timor-Leste iha kompetisaun desportiva iha nivel nasionál no internasionál. Fasilidades infraestrutura desportu ne'ebé menus, inklui limitasaun orsamentu ba federasaun. Solusaun saida ba situasaun ida-ne'e? Akompaña ita-nia atletas iha programa Desportu Fim de Semana. Bonita, bonitu, bonita, bonitu, bonita, bonitu, bonita, bonitu, Timor-Leste. Oi, mesak furak, hamnasa mesak midar, ne'e mak futuru Timor ninian. Hanoin mesak di'ak, hahán be matenek, ne'e mak bonita, bonitu Timor-Leste. Bonita, bonitu, bonita, bonitu, bonita, bonitu Timor-Leste. Bonita, bonitu, bonita, bonitu, bonita, bonitu Timor-Leste. Atletas husi federasaun hotu kontinua hamoris naran Timor-Leste iha kompetisaun desportiva iha nivel nasionál no internasionál. Fasilidades infraestrutura desportu ne'ebé menus, inklui limitasaun orsamentu ba federasaun. Solusaun saida ba situasaun ida-ne'e? Akompaña ita-nia atletas iha programa Desportu Fim de Semana. Di'ak, nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, hafoin ita pauza tiha minutu balu. Ne'e duni tama fali ona ba segmentu ida segundu nian. Segmentu segundu, segmentu dada lia ho ita-nia bainaka. Loos, ne'ebé ita-nia ouvintes no mós telespetadores, no mós viewer live stream sira, karik kuriozu tebetebes, sé mak ne'e, ohin dehan, husi tiha vida militár, hahú mundu negósiu. Ya, koko mundu negósiu. Dulu ouvinte sira hotu, iha edisaun ida-ne'e iha ita-nia bainaka, ne'ebé mak ami konvida ona mai ona iha mini muzeu, Señora Merlinda de Jesus Barros, sin. Bem-vindo. Obrigada. Iha programa Kafé Dadeer. Obrigada. Agradese tanba bele husik ona tempu hodi partisipa iha programa ida-ne'e. Di'ak, di'ak. Ya. Obrigada barak tanba konvida ona ha'u. Ya, mana Merlinda di'ak ka lae? Ha'u di'ak, graças a Deus. Ohin la'o viajen mai di'ak? Di'ak, di'ak. Ya, ko'alia, ohin dehan katak hahú fali vida negósiu, ya, depois vida de husik, negósiu, depois de husik, profisaun militár nian. Ya, maibé antes tama ba iha ida-ne'e, asuntu ida ne'ebé ke halo ema dehan ko bele, nia bele husik vida militár. Antes ne'e mana bele esplika uitoan, mana nia background antes ne'e. Oke. Primeiru lugar, ha'u hakarak hato'o obrigadu wa'in ba ekipa Kafé Dadeer ne'ebé mak konvida ona ha'u, i hato'o mós ha'u-nia dadeer di'ak ba telespetadores sira hotu. Loos, katak atu husik karreira ida susar, susar, susar tanba karreira militár ha'u tama iha laran. Iha inísiu militár hahú rekruta feto. Iha 2002, ami hanesan feto primeiru ne'ebé mak tama militár. I ha'u iha vida militár kuaze besik tinan 13. Depois ha'u rezigna an husi vida militár tanba hakarak fokus haree ha'u-nia oan sira. Hakarak fokus atu iha uma haree ha'u-nia oan sira tanba ha'u-nia oan sira mós iha na'in-lima, sira presiza inan ida ninia prezensa. Entaun ho razaun ida-ne'e ha'u husu rezignasaun. Oke. Entaun razaun dehan atu be atu fokus ba família, atu foka ba família, atu ne'e bele tempu barak ho família. Sin, mana, antes ita-boot hili nu'udar vida militár ne'e, saida mak motiva ita-boot hakarak hili vida ne'e, no to'o ikus mai ita tan família ita-boot bele husik hela? Hahú foufoun ha'u mós nunka iha hanoin dehan katak atu tama ba vida militár. Tanba nu'udar feto ida, ita ladún, la iha interese tanba militár ne'e hanesan baliu mane, baliu mane, depois tenke ser presiza fíziku ne'ebé forsa, buat sira-ne'e hotu. Maibé ho ha'u-nia kolega sira dada malu, entaun ami dehan, oke, ita koko took. Koko took, koko took. Tanba ha'u mós uluk servisu nu'udar média iha Lospalos. Ami koko bolu malu tama, entaun ha'u-nia naran liu tiha, pasa tiha. La espera, eh? La espera. Depois ha'u falta durante semana rua ha'u la tama. Komandante balu bá to'o uma, dehan katak, "Ó tenke ser tama." Tama, tama. Depois ikus hanesan ne'e, iha militár to'o 12 anos. 12 anos, eh? Sin. Entaun, kala iha ne'ebá hanesan presaun loos, ne'e? Presaun, sin. Presaun ho be, ita-nia be fuan, ne'e? Ya, maibé esperiénsia barak, eh? Esperiénsia barak, loos. 12. Sin. Mas hanesan iha mana nia karreira ne'ebé maka mana deside ne'e, ne'e, antes atu be deside atu sai ne'e, ita iha ona família ka sá seidauk? Sin, atu sai husi 2012, 2012, ha'u, 2014, nune'e ha'u rezigna an ne'e, ha'u iha ona, ha'u-nia oan na'in-lima ona, sin. Ha'u-nia kaben mós ema militár. Oh, entaun, kaben mós militár. Tempu, sin, tempu atu hamutuk ho oan sira ne'e menus tebes. Menus, ne'e loos, entaun, ya. Pasiénsia ida tenke mengala para bele haree oan sira iha uma rende. Ya, maibé antes ne'e iha ona hanesan kesepakatan, entre Akordu entre Ya, sin, sin, sempre, sempre, sempre iha. Ya. Di'ak, mana, tinan 12 ita-boot husik hela militár. Tinan 12 ne'e durante vida militár ne'e, saida mak hanesan, ya, yang paling berkesan ba mana durante ne'e? Berkesan liu. Dixiplina liu ka, oinsá? Dixiplina, depois Komportamentu bom, ela. Sin, dixiplina. Tanba husi dixiplina ne'e mak agora eduka ha'u, hanesan ha'u bá iha negósiu ne'e mós ha'u sempre, sempre mantein dixiplina ne'e. Bainhira ema hameno hahán ruma ka oinsá, ha'u sempre pontuál, ha'u iha komitmentu. Tanba ha'u toman tiha ona iha vida militár ne'e, buat hotu-hotu tenke on time. Sin. Entaun, kesan ne'e mak hanesan dixiplina loos ne'e, Dixiplina, sin. Ya. Ya, antes ita-boot hanesan sai, deside sai ona husi vida militár, depois deside atu hahú fokus ba família, mas saida mak motiva ita-boot hili be vida negósiu? Ya. Misalnya seluk. Ya. La deskansa di'ak ka. Tanba vida negósiu ne'e dala ruma tenke dixiplina maka'as liután, tenke. Sin, sin. Foufoun kuandu ha'u rezigna, ha'u mós fokus ba ha'u-nia oan sira, ha'u hanesan ibu rumah tangga puru de'it iha uma, haree de'it sira, haree de'it sira-nia loroloron, hahán, oinsá, oinsá. Depois komu ha'u haree ba hanesan vensimentu katuas-oan ne'e, ne'ebé mak ladún másimu, ladún seda, entaun Ha'u iha hanoin ha'u dehan oinsá mak ha'u bele tongka nafatin ha'u-nia katuas-oan, hodi haree ha'u-nia oan sira. Husi ne'e mak ha'u mós la espera katak agora daudaun ha'u-nia negósiu ne'e hanesan neineik, neineik, la maka'as, maibé uitoan-uitoan ema barak mak koñese. Entaun ha'u loroloron ha'u tein-tein, ha'u hanoin nusá mak ha'u labele tein mós ba ema seluk. Ha'u koko took tein ba ema seluk, tanba agora iha, haree iha ekrán televizaun, agora iha mana nia foto wainhira be tais farda militár. Sin, agora iha teknolojia ne'ebé mak modernu, ita bele halo buat ne'ebé mak iha valór ba ema seluk, i depois bele iha mós income mai ita. Oh, iya. Entaun razaun ida hili kontinua negósiu ne'e tanba aumenta rendimentu. Iya, rendimentu família nian. Mas belun Alhamos hanoin atu be koko hanesan vida negósiu, mas só ke hanesan tein mak dook morin besik ne'e atu. Oinsá, ohin dehan negósiu ba catering ka iha tan be saida seluk? Bis negósiu seluk. Untuk be sementara ida agora ne'e ha'u halai liu ba kulinária, ba liu catering, catering. Catering ha'u husi catering online, husi orderan husi uma-kain, uma-kain, ema nia balu, depois mak foin ba catering iha be instituisaun balu, NGO balu. Sin. Oke, ko'alia kona-ba catering. Agora daudaun ne'e mana mesak mak dezenvolve hela ka mana iha ona hanesan traballadores balu, ya. Daudaun ne'e ha'u mak mesak. Ha'u mesak ho ha'u-nia família, ha'u-nia alin sira ne'ebé mak suporta ha'u, ho ha'u-nia karyawan sira ne'e. Oh, karyawan sira. Sin. Depois halo iha uma de'it ka? Sin, ha'u iha uma de'it. Oh, ha'u la harii fatin hanesan restaurante, ha'u seidauk to'o ona ba. Agora ne'e iha uma de'it. Sin, kapás, iha uma de'it. Iha uma de'it, eh? Ne'ebé liuhusi online de'it, ema booking ona. Online kapás liu, eh. Ya, ida-ne'e mós hanesan trik ida, estratéjia ida. Mas estratéjia marketing ne'ebé mak ita-boot utiliza mak hanesan oinsá ita-boot nia be estratéjia marketing. Karik hahán ne'e ninia iha presu ne'ebé ke diferente ho be. Ha'u-nia hahán ne'e, ha'u hahú ha'u-nia bisnis ne'e hanesan ho hahán ne'ebé úniku. Úniku tanba ha'u uza produtu lokál, liuliu ha'u uza foufoun ne'e ha'u-nia hahán ne'e ho katupa, katupa foos rai, katupa foos rai uza ita-nia lokál. Kapás, eh? Entaun ida-ne'e mak halo ema barak, hanesan dada ema barak ninia, hanesan ema tertarik mai ha'u-nia hahán ne'e. Kona-ba presu, presu normál, hanesan baibain nian, ho tan kuandu catering sira-ne'e, standar governu normál 8 dólar. Kuandu ba catering be, ba instituisaun sira-ne'e 8 dólar. Sin, mana, ko'alia kona-ba hahán ne'ebé ke prepara ho produtu lokál, foos rai, produtu lokál, sin. Tanbasá mak mana hakarak hili produtu lokál? Será que produtu lokál ne'e di'ak, maibé dala ruma nia presu ne'e ke hanesan boot liu ka karun liu? Sin, sin. Produtu lokál ne'e liuliu mana ita tenke promove ita-nia ai-han rai-laran. I depois ida tan mana, ita ajuda mós ita-nia ai-leba sira, ita-nia maluk sira ne'ebé mai iha merkadu. Ita hola hahán husi sira, i ita fa'an fali ba ema sira ne'ebé mak presiza. Ha'u-nia hanoin objetivu ne'e mak ida-ne'e. Interesante tebes, belun Ale. Promove ita-nia produtu lokál, no mós ajuda ita-nia maluk ai-leba sira. Karik hanesan maioria ema ke hanoin hanesan mana, mungkin ita-nia belun ai-leba sira no produtu lokál ne'e sei hanesan parseiru di'ak ida ne'e para wainhira mana presiza materiál báziku hanesan talas, hanesan hudi hein be saida de'it. Mas target merkadu ne'ebé mak mana iha ne'e hanesan ohin dehan governu, além ne'e iha tan hanesan ONG balu ka ne'ebé mak. Ha'u-nia catering durante ne'e ka? Ya, target merkadu ne'e ita-boot nia. Ohin dehan ba parseiru governu no seluk tan. Hanesan be, ita-boot fa'an liu ba be parte governu mak hola ka hanesan? Sin. Ba be NGO sira balu, hanesan WHO sira-ne'e, iha mós INS, Instituição Nacional da Saúde, sira parseiru saúde sira barak liu order hahán husi ha'u. Tanba kala sira hatene ba tanba hahán. Produtu lokál. Sin, produtu lokál. Di'ak, interesante tebes, mana hahú husik tiha vida militár ba fali koko mundu negósiu ninian, ne'ebé mak hahú la'o daudaun. Maibé ita atu dada lia kle'an liután. Ita pauza tiha minutu balu, depois mak fila fali mai iha programa Kafé Dadeer. Bonita, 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 Timor-Leste. Oi, mesak furak, hamnasa mesak midar, ne'e mak futuru Timor ninian. Hanoin mesak di'ak, hahán be matenek, ne'e mak bonita, bonitu Timor-Leste. Bonita, bonitu, bonita, bonita, bonitu, bonita, bonitu, Timor-Leste. Bonita, bonitu, bonita, bonitu, bonita, bonitu, Timor-Leste. Atletas husi federasaun hotu kontinua hamorin naran Timor-Leste iha kompetisaun desportiva iha nivel nasionál no internasionál. Fasilidades infraestrutura desportu ne'ebé menus, inklui limitasaun orsamentu ba federasaun. Solusaun saida ba situasaun ida-ne'e? Akompaña ita-nia atletas iha programa Desportu Fim de Semana. Di'ak, nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, loos ka lae belun? Iya. Iya, hanesan ohin ita haree promosaun, iklan husi programa no mós produtu balu. Di'ak, ita oras ne'e daudaun iha ona sinál husi ita-nia belun sira tékniku grafik nian. Ne'ebé maka atu oferese informasaun kona-ba previzaun do tempu, ne'ebé dadus ne'e hetan husi parte meteorolojia i jeofízika. Tan ne'e ita bele hahú haree iha, karik ita-boot sira memang nu'udar telespetadores no via live streaming, ita-boot sira bele haree liuhusi ekrán televizaun no rona mós husi Rádiu Timor-Leste. Ya. Di'ak, ita hahú de'it husi kapitál Dili ba loron ohin ninian iha dadeer, naroman lokraik kalohan taka. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 24 até 32 graus Celsius. No velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ita hakat fali ba iha munisípiu Likisá, iha parte dadeer naroman, lokraik kalohan taka, posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 25 até 32 graus Celsius. No velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha munisípiu Likisá. No tuirmai ita hakat ba iha munisípiu Ermera, iha dadeer naroman, lokraik kalohan taka, posibilidade akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 23 até 29 graus Celsius. No velosidade anin husi 3 até 9 graus, iha mak hakarak hateten, até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ita hakat fali ba iha munisípiu Aileu, iha dadeer naroman, lokraik kalohan taka, posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 18 até 30 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. No tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu seluk. Ita hakat fali ba iha munisípiu Ainaro, maluk ouvintes no mós telespetadores. Iha dadeer naroman, lokraik kalohan taka, posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 18 até 30 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, husik tiha Ainaro ita hakat ba iha munisípiu Manatuto. Manatuto iha dadeer-saan loro-matan sa'e naroman, no mós iha lokraik ka lohan-taka posibilidade bele akontese udan. No temperatura mínimu no mós másimu 22 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 graus Celsius. No tuirmai husik tiha Manatuto ita hakat ba iha munisípiu Baucau. Baucau iha dadeer-saan ka lohan-taka no lokraik mós ka lohan-taka posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 24 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Husik tiha Baucau ita hakat fali ba iha munisípiu Viqueque. Iha Viqueque ita haree iha parte dadeer ka lohan-taka, lokraik mós ka lohan-taka posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 23 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, husik tiha Viqueque ita hakat fali ba iha munisípiu Lautém Lospalos. Iha Lospalos, dadeer ka lohan-taka, lokraik ka lohan-taka posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 25 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, husik tiha Lautém Lospalos ita hakat ba iha Manufahi Same. Dadeer ka lohan-taka, lokraik mós ka lohan-taka. Temperatura mínimu no mós másimu 20 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Husik tiha Manufahi ita hakat fali ba iha munisípiu Covalima Suai, dadeer naroman, lokraik ka lohan-taka. Temperatura mínimu no mós másimu 24 até 30 graus Celsius, velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha Covalima Suai. Husik tiha Covalima Suai ita hakat ba iha munisípiu Bobonaro. Munisípiu Bobonaro iha parte dadeer naroman, lokraik udan tun. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 23 até 30 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. No tuirmai ita hakat fali ba iha RAEOA Oekusi. Oekusi ita haree iha dadeer-saan naroman, lokraik ka lohan-taka. Temperatura mínimu no mós másimu 24 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha RAEOA Oekusi. Ita tuir fali mai, ita iha postu administrativu Ilha Ataúro. Tuir previzaun do tempu iha parte dadeer naroman, lokraik ka lohan-taka posibilidade bele akontese udan. Temperatura mínimu no mós másimu 24 até 30 graus Celsius. No velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun previzaun do tempu kuaze territóriu Timor laran tomak ne'ebé ita akompaña ona. Tuirmai ita akompaña fali informasaun kona-ba kondisaun laloran husi parte norte nian, nia laloran aas 0 até 0,5 metros, no laloran kosta súl la'o normál husi 0,75 até 2 metros. Ne'ebé duni ba ita-boot sira ne'ebé mak nu'udar peskadores bele hapar mós ho kondisaun laloran refere. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun husi parte meteorolojia i jeofízika ne'ebé mak oferese ona ba ita hotu. Tan ne'e ita remata ona informasaun kona-ba previzaun tempu. Previzaun tempu. Ita fila fali mai iha segmentu dada lia ho ita-nia bainaka, mana Marlinda. Merlinda, eh? Ya. Naran ne'e oren sa atu difisil fali. Oke, mana, ita kontinua ho ita-nia dada lia. Ami hakarak foka ba mana nia atividade agora kona-ba negósiu. Wainhira mana hili atividade negósiu atu hanesan dalan hodi tongka ai-riin família nian, iha parte finanseiru. Karik antes ne'e, mana iha esperiénsia atu bá halo atividade ida catering ne'e, aprende husi ema ruma ka, ou husi esperiénsia ruma ne'ebé ke antes ne'e mana iha? Ha'u nunka aprende hahán atein ka, husi ema. Maibé komu ho era teknolojia ne'ebé mak agora modernu tebes, buat hotu-hotu, kuandu ita loke telefone, ita kapta ba YouTube sira-ne'e, ita bele haree oinsá ita bele te'in, oinsá ita bele halo dosi, oinsá ita bele halo buat hotu-hotu. Iha ne'ebá, ninia pozitivu ne'e mak husi teknolojia nian. Entaun aprende husi tutorial YouTube ne'e. Sin. Dala barak YouTuber sira kuandu oinsá prosesu te'in ne'e sira upload iha YouTube, ne'e ita bele aproveita. Ne'e de'it ita bele uza média sosiál ne'e ba ida pozitivu nian, mana, pozitivu nian. Sin. Di'ak, hanesan ohin mana dehan katak aprende husi média online. Pois tanba sá mak mana hili liu hanesan negósiu online? Hanesan la harii hanesan estabelese restaurante boot ida para liuliu hili fatin ne'ebé maka estratéjiku iha liuliu hanesan kapitál Dili, ne'e mós iha munisípiu hili fatin estratéjiku. Primeiru, mane, agora mundu teknolojia, ita haree ema hotu-hotu barak liu loke telefone. Ita haree ema hotu-hotu barak loke Facebook. Ema jarang atu, agora iha nasaun barak, restaurante barak mak taka tanba saida? Tanba ema hotu-hotu hahán ne'e ema hameno online de'it. Ema hameno online. Atu sasán nesesidade báziku mós ema barak hameno online de'it. Husi ida-ne'e mak inspira ha'u para ha'u hahú ha'u-nia negósiu ne'e iha online de'it. Depois ita kuandu loke restaurante, ita tenke aluga fatin. Fatin mós karu. Entaun ida-ne'e halo ha'u seidauk hanoin to'o ona ba, maibé ha'u hahú de'it iha online husi uma, i halo ema barak hameno, ema barak mak koñese. Oke, mana, bainhira mana deside atu halo atividade negósiu, oinsá mana nia maun nia tanggapan ba ida-ne'e? Oh, hili sai husi militár atu haree labarik, tanba sá mak hakarak halo atu vida negósiu? Sin, ida-ne'e mak ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan katak hahán fa'an husi uma, online, ita iha tempu ba ita-nia oan sira. Tanba ita la sees husi uma. Ita só sees husi uma bainhira ita lori hahán ba ita-nia konsumidór sira iha oras sira atu han. Maibé kuandu ita te'in, ita iha uma. Entaun ita bele haree ho ita-nia oan sira, ne'ebé ita bele buka osan, maibé ita bele haree mós ita-nia oan sira iha uma. Oke, entaun tempu ne'e balansu hela. Balansu. Oinsá ita-boot hanesan jere ka, oinsá jestaun ita-boot ninia, ba ita-boot nia negósiu ne'e? Karik oinsá rekursu umanu ne'ebé ke iha? Sin, ha'u mós be seidauk iha hanoin, la iha esperiénsia kona-ba jestaun buat sira-ne'e. Ne'ebé agora daudaun bisnis ne'ebé mak ha'u hala'o ne'e hanesan ha'u mak maneja rasik, ha'u mak maneja rasik, ha'u seidauk iha estrutura ruma ba para atu ema maneja, atu ema jere buat sira-ne'e, ne'ebé ha'u rasik mak sei jere buat sira-ne'e. Oke. Sin. Mas oinsá tanba iha negósiu balu ne'ebé maka iha mós atu hanesan ho mana ne'ebé agora daudaun mana hala'o. Sin. Hanesan negósiu online ba hahán, no seluk tan. Oinsá ita-boot bele kompete ho sira? Estratéjia saida mak ita-boot prepara hodi nune'e bele ultrapasa saingan sira? Sin, agora iha ema barak mak fa'an hahán online. Maibé ha'u-nia prinsípiu hahú ha'u-nia negósiu ne'e mak ne'e. Ha'u-nia hahán ninia sabór ne'e tenke ser úniku, úniku, depois orijinál. Orijinál, i ida mak ne'e dixiplina, depois komitmentu. Wainhira ita-nia negósiu, ita-nia konsumidores sira presiza hahán iha oras nune'e, iha oras nune'e mós hahán ne'e tenke ser to'o iha sira-nia fatin. Durante atende catering iha instituisaun balu, sira sempre apresia liu tanba ha'u nunka tarde lori hahán to'o iha sira-nia fatin. Ne'ebé ne'e hanesan nilai plus mós mai iha ha'u-nia bisnis ne'e. Entaun, hanesan ohin be ne'e, dixiplina on time ne'e mak implementa duni iha vida negósiu. Sin. Di'ak, mana, wainhira mana hala'o ona atividade negósiu ne'e, durante tinan hira nia laran ne'e, difikuldade saida mak mana hasoru? Difikuldades ne'e barak. Barak tanba hanesan ha'u feto ida. Feto ida ne'ebé mak iha tempu ha'u tenke haree ha'u-nia oan, iha tempu ha'u tenke ser atende mós hahán ba ha'u-nia konsumidores sira. Iha tempu, kada vez ha'u fahe la to'o, kada vez ha'u fahe la to'o. Ne'e mak ha'u sente ida-ne'e mak hanesan difikuldades mai ha'u. Oke, sobre difikuldade ne'ebé ke iha durante ne'e, maneira saida ona mak mana aplika atu bele ultrapasa difikuldade ida-ne'e? Maneira sira-ne'e hanesan ha'u fó fiar mós ba ha'u-nia família sira, ha'u-nia alin sira, nune'e sira bele ajuda mós ha'u hodi ultrapasa difikuldade sira-ne'e. Oke. Karik hanesan iha pagamentu ruma hanesan dalam prosesu kleur, ida-ne'e mós hanesan difikuldade ba ita-boot ka, ita-boot hanesan atu nafatin kliente di'ak, pasiénsia di'ak. Sin, durante ha'u atende hahán iha fatin balu, iha NGO, iha instituisaun governu balu ne'e, ninia pagamentu la lentu. Maibé agora daudaun ida ami atende iha COVID ne'e, ne'e mak ninia pagamentu ne'e. Prosesu. Komprende, tanba situasaun COVID. Sin, ne'ebé ita hotu-hotu komprende, ita suporta ita-nia governu ne'e. Oke, mana ha'u atu husu asuntu ida hanesan ne'e. Durante mana atende ba kliente sira iha order ba catering ne'e, karik mana hanesan konsege hasoru ona hanesan iha parte balu ne'ebé ke pesan tiha dehan, oh, mai 50, mai 50 hanesan ne'e. Maibé depois de 50 to'o ba sira, ami la to'o 50 ida. Hanesan ne'e iha ka lae? Ne'e iha be vida catering iha be ne'e sempre hasoru ida-ne'e. Sempre hasoru ida-ne'e. Tanba kada vez sira husu hahán hanesan ne'e, ita iha uma ita sura ona, ita sura ona katak ema ida han hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mas orsida to'o ne'ebá sira komplain dehan, ai, hahán la to'o, hanesan ne'e. Mas pasiénsia, kada vez ita tenke ser halai fila fali, lori fali hahán ruma ba, buat sira-ne'e. Entaun hanesan, entaun mana sira antisipa kedas, eh? Sin, sin, ha'u sempre antisipa, kada vez hahán ruma tenke ser rai para antisipa buat sira-ne'e. I ha'u sempre te'in liu, kuandu sira husu 40, ha'u tenke ser te'in liu 45 to'o 50. Bónus, eh? Bónus. Ida-ne'e mós hanesan estratéjia ida para hanesan kesi metin ita-nia kliente, sin, loos ka lae? Sin, loos, loos. Ya. Di'ak, belun Al, tanba ita-nia oras ne'ebé, mana molok atu remata ita-nia sorumutu ida-ne'e, mana iha mensajen ruma ne'ebé ke bele aplika hela? Mas ita bele husu took mana, mana nia hanoin kona-ba ita-nia inan-feton sira, karik balu ne'ebé mak hanesan depende loos ba nia katuas-oan ka. I dala ruma bele mós feto mak hanesan sustenta fali família uma laran hanesan ba ajuda mane mós iha. Ya. Mas oinsá ba sira ne'ebé mak hanesan atu hahú halo atividade negósiu ka atu halo buat ne'ebé mak iha benefísiu, mas to'o agora sira seidauk iha kbiit ka seidauk iha kapasidade. Oinsá mana nia hanoin kona-ba ida? Ha'u-nia mensajen, tanba ha'u mós nu'udar inan ida, nu'udar feen ida. Ha'u hakarak fó inspirasaun mós ba inan no feen sira seluk. Labele hanoin dehan katak iha osan mak ita bele halo buat ruma. Maibé ita halo lai buat ruma, depois bele menghasilkan osan. Bele uitoan-uitoan, labele sente moe, liuliu mak ne'e. Fa'an sasán labele moe. Ya. Labele moe. Tanba wainhira ita kuandu moe, ita gengsi, entaun ita labele halo buat ida, ita labele menghasilkan buat ida. Ya, entaun labele moe. Ya, labele moe. Xave prinsipál mak labele moe. Labele moe, depois labele hein osan iha mak halo buat ruma, maibé halo tiha buat ruma hetan osan. Hetan osan. Iya. Kapás, eh. Karik hanesan mana bele hanesan iha planu ba oin ne'e, oinsá agora daudaun kan ita-boot hahú de'it ho negósiu ne'ebé mak ho tipu online, eh? Sin, sin. Mas karik iha planu ba oin atu habelar tan ita-boot nia negósiu, karik iha ona kapitál ne'ebé maka natoon ka sufisiente uitoan, iha mehi atu loke tan, sabe? Sin, sin. Daudaun iha ha'u-nia kulinária, hanesan tanba agora ema koñese barak ona. Ha'u-nia mehi ne'e desde kedas ha'u seidauk hahú ha'u-nia bisnis kulinária. Ha'u atu hala'o mós bisnis kona-ba hanesan guest house ki'ikoan, maibé iha munisípiu. Iha Lospalos, eh? Iha Maliana. Oh, iha Maliana. Ha'u kaben ho ema Maliana. Oh, betul, Maliana. Maliana, ne'e rai Maliana. Guest house uitoan ne'ebé? Iha Balibo, Belola. Iha Balibo. Oh, sin. Belola. Oh, ne'e mehi, guest house Balibo ne'e, entaun mana sira-nian, ya. Entaun, ho vida negósiu hanesan catering, ida tan ho guest house akomodasaun. Ya. Ya, ne'ebé agora mehi, espera ke mehi ne'e bele sai realidade. Bele sai realidade. Ya. Sin, sin. Ya, ouvintes no telespetadores sira hotu, belun Al. Ya, tanba kestaun tempu, ne'e duni ho informasaun ka atividade ka ne'ebé mak ohin mana partilla, maske hahú foufoun ne'e ho profesaun militár, maibé koko tanba dehan fokus ba família. Atu hahú fali vida negósiu, maibé hetan mós suporta husi nia kaben. Buat uma laran tenke suporta malu. Tenke suporta malu, sin. Depois halo akordu suporta, ikus mai realiza duni mehi ne'ebé maka. Mehi ba atividade negósiu, agora mehi ida tan maka atu halo tan iha Maliana. Espera ke mehi sai realidade. Di'ak, ouvintes no telespetadores sira hotu, tanba tempu, agradese ba ita-boot sira hotu maka akompaña. No mós ita la haluha konvida ita-nia maluk sira ne'ebé maka oras ne'e asiste hela. Orsida iha tuku 10 ita mós sei halo transmisaun direta ba serimónia tomada de posse. Tomada de posse ba membru governu foun iha Palásiu Prezidente. Ne'e duni ita-boot sira bele asiste iha tuku 10, live rádiu no mós televizaun, no mós via live streaming hotu. Ya, tan ne'e ita mós la haluha tama ita-nia oras, ita agradese tebetebes ba mana Merlinda, ne'ebé mak partilla ona ita-boot nia esperiénsia, maske ohin dehan katak desizaun ne'ebé mak dehan katak ita atu husik servisu ida mós la fasil. La fasil. Maibé konsege ultrapasa no agora daudaun hala'o fali atividade foun. Dala ida agradese ba ita-boot. I la haluha agradese mós ba apoiante sira hanesan parte meteorolojia, i PNTL parte tránzitu nian, no mós ba jornál. Ya, ba jornál sira hotu, no mós ba AMRT ne'ebé mak oferese fatin, i no mós ba bebidas ne'ebé mak oras ne'e meza leten, ya, Gota no mós Bons, ne'ebé mak oferese ona. Tan ne'e husi estúdiu Mini Museum Rezisténsia, ha'u Alcino Sarmento. Ha'u Carminda Boiada, ami hasesan ida dadeer di'ak.